On va parler de quoi aujourd'hui? Des pifs. C'est tout? Bah oui. Ah non, c'est un peu court, jeune homme. On aurait pu dire au Dieu bien des choses, en somme. En variant le ton, par exemple, tenez. Agressif. Moi, monsieur, si j'avais un tel nez, il faudrait sur le champ que je me l'amputasse. Amical, mais il doit tremper dans votre tasse. Pour boire, faites-vous donc fabriquer un nappe. Descriptif. C'est un roc, c'est un pic, c'est un cap. Que dis-je, c'est un cap, c'est une péninsule. Alors si vous aimez la poésie, vous êtes au bon endroit aujourd'hui parce qu'en effet, on va parler des pifs. À votre avis, c'est quoi les pifs? Les pifs, non. En argot, un pif, c'est un nez, évidemment. Les pifs, absolument pas. Non, absolument pas, non. Ben, je vais vous dire non, je ne suis pas au courant de ce mot-là. C'est normal, c'est un nom qu'on a nous-mêmes inventé, qui signifie phénomène indésirable fréquent. Vous avez une idée de ce que c'est? Phénomène. Produit par le corps. En rapport avec le corps, Oui. mais Les réactions du corps et certaines choses qui sont néfastes, c'est ça? Pas spécialement néfaste. Donc, Oui, Ok. oui, avez ok, une j'ai idée, là? compris maintenant. Oui. Ben, je ne crois pas. C'est pas pour la santé. Pour moi, c'est normal. C'est un sport. J'en fais tous les jours de sport-là. c'est une bonne chose peut-être que d'évacuer les gaz. Ça peut être un problème digestif. Ah ben, rôter marché, vous voulez? Ah non, non, non. Si manifestement cela se fait, c'est qu'il y a une raison. Le rototo. Ah oui, j'avais mal compris, oui. Ben oui, voilà, une question que... Je ne sais pas, non, je ne sais pas vous répondre sur cette question. Ça, écoutez, je n'en sais rien, mais ça fait rire parfois les autres. Voilà. Et vous avez raison, c'est souvent considéré un roc comme impoli, en tout cas dans notre culture, parce que au Moyen-Orient ou en Asie, c'est le signe d'avoir pris un bon repas et que le système digestif commence son travail. Et le but du rot, c'est simplement d'éjecter de l'air qui est en excédent dans le corps. Alors comment ça marche? Et pourquoi rôte-t-on parfois un peu de trop, surtout en société? Eh bien, il y a plusieurs mécanismes qui font qu'on a de l'air dans le corps qui doit être éjecté. Un exemple de ça est le fait de fumer, le fait de boire des boissons sucrées ou gazeuses, d'avaler trop vite les aliments ou de manger en parlant et d'avaler donc de l'air. Dans certains cas très rares, rôter trop fréquemment peut être un signe de cancer de l'estomac. Mais rassurez-vous, si vous avez ce genre de problème, ce sera un symptôme mineur accompagné de plein d'autres symptômes bien plus inquiétants. Et puis si vous êtes du genre à savoir faire l'alphabet en rotant, eh bien c'est grâce au cardia, qui est l'orifice de l'œsophage, qui est l'endroit donc où le son se forme lorsque le gaz est expulsé vers l'extérieur. Mais vous n'avez peut-être pas le record du monde du rot le plus bruyant qui est proche de 110 décibels, c'est-à-dire le bruit d'une tronçonneuse en fonctionnement, et qui est détenu par Paul Hunn, un Américain de Londres, qui a donc battu ce record il y a quelques années. Et puis vous savez peut-être aussi que les enfants, en particulier les bébés, ont besoin de rôter pour évacuer les gaz présents dans leur corps. C'est ce qu'on appelle l'éructation infantile. Vous savez qu'après un bon repas, il faut porter bébé et l'aider à évacuer tout ce gaz, sous peine qu'il descende et qu'il cause des désagréments de style colique, etc. et des petites douleurs au ventre. Alors continuons dans la poésie. Vous savez évidemment qu'il y a une autre manière d'évacuer des gaz qui sont présents dans notre corps, cette fois-ci par voix basse. Il paraît, je n'ai jamais vérifié, mais il paraît que oui. Je devrais être morte parce que j'ai vécu à la campagne pendant un certain temps et il y avait des vaches tout autour de nous. Écoutez, c'est de plus en plus drôle vos questions. Ben non, évidemment. D'après les informations que j'ai, effectivement, il paraît que ça pourrait avoir une conséquence sur le réchauffement climatique, effectivement. Les pets de vache. Oui, les pets de vache. Ben, je ne crois pas. Je ne crois pas que ça doit faire des faces à la nature. Les gaz qui sortent, hein, c'est mauvais pour l'air. Hein. Et de tous les gaz qui sortent, même des autos et tout ça, c'est mauvais. Hein. Écoutez, je ne m'y connais pas beaucoup ni dans les flatulences, ni dans les vaches. Je ne sais pas si c'est réellement très très important. Je crois qu'il y a des pollutions plus graves que ça. Alors avant de s'intéresser aux vaches, on va voir un petit peu comment fonctionne tout ça chez l'humain.
Tout d'abord le bruit. Le bruit des flatulences, d'où vient-il ? Il vient de la vibration du sphincter ou de la compression des fesses. Et donc il y a moyen de limiter ce bruit en diminuant la vitesse d'éjection du gaz ou en écartant les fesses. Du point de vue médical, le gaz ou la flatulence, c'est l'éjection de gaz donc via l'anus. On l'appelle P dans sa version bruyante et vesse ou vent dans sa version silencieuse. Tout ça est charmant, mais ça ne nous dit toujours pas d'où vient ce vent. Alors la production se passe dans les intestins. C'est la fermentation des aliments qui va produire du gaz qui devra ensuite être évacué. Et cette fermentation est d'autant plus importante que des molécules complexes doivent se décomposer dans les intestins. C'est donc pour ça que la production de gaz à évacuer augmente lorsqu'on consomme certains aliments qui sont complexes et difficiles à digérer. C'est le cas par exemple des lentilles, du soja qui contiennent beaucoup d'oligosaccharides qui donc se décomposent et fermentent dans les intestins. En moyenne, vous et moi pétons de 12 à 25 fois par jour avec une éjection quotidienne de 0,5 à 2 litres de gaz. Et puis n'en soyons pas trop gênés parce que c'est un signe de bon fonctionnement des intestins et en particulier du côlon. C'est pour ça qu'après une chirurgie, les infirmiers et les infirmières vont constater le retour à la normale du fonctionnement via l'épée. Alors on va revenir sur les ruminants. On estime que pour 24 heures, une vache émet environ 500 litres de méthane et 1050 litres de CO2 via les éjections anales. Ce qui est intéressant avec les ruminants, c'est qu'ils émettent en fait plus de gaz via la bouche que via l'anus. C'est dû au fait qu'ils ont plusieurs estomacs et donc une grande partie de la digestion se passe plus proche de la bouche que de l'anus. Et vous avez raison de le noter, les ruminants domestiques sont une grande source de gaz à effet de serre et donc ils contribuent bel et bien au réchauffement climatique. Et c'est théorie physique et méthodique à l'usage des personnes constipées, des personnes graves et austères, des dames mélancoliques et de tous ceux qui restent esclaves du préjugé. Un roman écrit par Pierre Hurtaud en 1766 qui se moque de la haute société française et propose donc un traité sur l'art et la manière de bien péter en société. Mais en France, on n'est pas les seuls à aimer péter sous la lune, comme dans la soupe aux choux avec Louis de Funès. Il y a aussi une estampe japonaise très intéressante du XVIIe siècle, dont vous voyez l'image ici à l'écran, qui s'appelle la bataille des Pets, ou en japonais le Ge Hassen. Comme quoi, finalement, il n'y a pas de quoi être gêné de temps en temps de lâcher un petit vent. Le P est donc une composante importante de notre vie, qui même réchauffe la planète, et puis une composante de notre art. Oh, excusez-moi. Vous auriez un remède contre le hoquet ? Absolument pas. Le temps que ça passe. En général, ça ne dure pas des éternités. Donc. Je bois beaucoup d'eau et ça passe. Lever le bras, je crois, et retenir sa respiration. Non, rien. Non, ça passe tout seul en général. Oui, non, pas un, il y en a des dizaines. Boire à l'envers, compter ou quelque chose comme ça. Enfin, je ne les connais pas tous. Qu'est-ce que vous faites, vous, quand vous avez le hoquet ? Mais rien, j'attends que ça passe. Vous êtes bien patient de simplement attendre que ça passe. Et c'est vrai qu'en général, ça passe au bout de quelques minutes et donc il n'y a pas trop à s'inquiéter d'un hoquet. Qu'est-ce que c'est le hoquet ? Alors, c'est une contraction qui est involontaire, c'est un réflexe, donc on ne sait pas le contrôler, du diaphragme et des muscles intercostaux. Cette contraction entraîne une inspiration rapide d'air et puis une fermeture du larynx et de la glotte, c'est le fameux hic qu'on peut entendre lorsqu'on a le hoquet. Et puis c'est très utile parce que pour le fœtus, qui passe durant certaines semaines de son développement entre 12 et 15% de son temps à avoir le hoquet, ça lui permettrait d'avaler le liquide amniotique et donc de commencer le travail de déglutition qui n'est pas encore appris pour le fœtus à cet âge-là. Le plus souvent, le hoquet peut venir sans cause apparente, mais il peut aussi venir suite à un gros repas ou à beaucoup de consommation d'alcool. Et puis chez une personne sur 100 000 environ, le hoquet peut devenir chronique, c'est-à-dire qu'il peut durer jusqu'à 48 heures. Mais le record, c'est celui de Charles Osborne, qui de 1922 à 1990, soit pendant 68 ans, a eu un hoquet qui ne s'est jamais arrêté. Alors Charles a reçu plusieurs milliers de lettres lui donnant des remèdes infaillibles, mais son hoquet ne s'est jamais arrêté jusqu'à sa mort. Et puis je suis sûr que vous connaissez tous ces remèdes. Se faire peur, boire à l'envers, retenir sa respiration, sucer un glaçon, sucer un citron, croquer un morceau de sucre avec du vinaigre, sauter à pieds joints les bras en croix, peu importe, tout ça ne marche absolument pas.
Il y a quelques années aux États-Unis, une équipe de chercheurs a trouvé la technique qui permet d'arrêter le hockey, et vous allez voir que certaines des techniques que vous utilisez peut-être sont assez proches de cette technique. On a donc une technique qui est quasiment infaillible, elle fonctionne dans 92% des cas, et le but est de concentrer pendant un certain moment les deux nerfs qui sont responsables du hockey, c'est-à-dire le nerf phrénique et le nerf vague. Une société a donc inventé une paille vendue 12 €, qui est proche de notre paille, sauf qu'elle a un petit trou au bout, là où est le liquide, et puis une forme adaptée pour forcer la respiration pendant qu'on boit son verre d'eau. Le but est donc de renforcer l'aspiration pendant que l'on boit, ce qui permet à activer l'épiglotte pendant la déglutition, et donc utiliser les deux nerfs que je citais pendant quelques instants, pendant le temps de boire le verre d'eau, ce qui permettrait, dans plus de 90% des cas, d'arrêter ou de calmer le hockey. Alors une autre option qui peut avoir l'air un peu farfelue mais qui est tout aussi efficace, selon un neurologue britannique, c'est de boire à la paille en se bouchant les oreilles. Alors je dois vous parler d'une autre solution qui a été trouvée en 1988 en Floride. Un patient a été admis aux urgences avec un hockey qui durait depuis plus de 3 jours, et les médecins, dont la manœuvre a été très efficace, ont pensé qu'il fallait utiliser le fait que le rectum est une zone qui est très innervée. Et donc un massage de cette zone permettrait de calmer le système nerveux parasympathique et d'arrêter le hockey. En clair, il a reçu un doigt dans le rectum. Excusez-moi, mais quand je vous vois bâiller, ça me donne envie moi aussi de bâiller. En fait, c'est un mécanisme qui est plutôt social qu'anatomique. Bâiller ne sert pas à grand chose, ça détend un petit peu les muscles buccaux, les muscles de la gorge, le larynx, le pharynx, etc. C'est causé par la production de mélatonine, qui est l'hormone associée au sommeil, que le corps donc produit lorsqu'il est fatigué, qu'il a besoin de recharger les batteries. Et puis donc si son utilité n'est pas très grande au niveau du corps, eh bien elle est sociale. C'est-à-dire que par mimétisme, quand vous voyez quelqu'un bâiller, que ce soit une personne d'ailleurs ou même un animal, eh bien vous avez envie de bâiller simplement pour être accepté par cette personne. Et si vous êtes comme moi du genre à continuer à bâiller longtemps le matin après le réveil, c'est parce que le corps est toujours chargé de mélatonine, donc l'hormone du sommeil, et donc c'est elle qui cause ce réflexe de bâillement. Le bâillement du coup, ça ne sert pas à grand chose, sauf à s'intégrer socialement. Sur ce, je vous dis bonne nuit.